Hello guys, welcome back to my channel. To aji bi moi ekta video banabole ase. To moi ekta eku najania manu ase, hoile bi moi la followers khan, moi la viewers khan prai etu video ki ki banai dibi koi kena kunba to call kuri kena bi koi, aro kunba to moi ke phone para bi story bi likhi kena pathai. To moi tai khan ke bi bishi thanks di ase. Apni khan para kobo dibo nishina kobo naparishe koile morom para apni khan bhal side te understand kuri di kena huni dibi koi kena moi etu bi apni khan ke request kuri ase. To moi aji kobo mon thaka la to ekta phoja ase, to tai para etu story phoja la maiki khan ke koi dibi ena koa karne moi etu banai dibole ase. Etu karne hoi, kina kobo, phoja maiki nathaka manu to nasabi na koa la bi nohoile bi aji to specially phoja la maiki khan karne banai di ase. Etu karne skip nokuri kena last tak sai dibi koi kena etu bi request kuri ase. To story tu enika ase. Hoi, kunba manu etu bi koi, kunba manu prai friend khan kiman biya hoishe koile moikhan thik thakishe koile moi ketia bi biya rasta te najai na bi koi. Aro kunba manu toh bhal thakile friend khan nohoile bi osor thaka manu biya ase koile biya hoi jai na koi. To etu toh nijor la opor te ase, enika ase koishe. Tai la maiki toh, tai jun toh bacha ekta ase, aro second time toh bacha hua nai koishe, aro tai la maiki la friend toh chokri ase koishe, jawan chokri na. To ena kura toh tai sob jani ase, phoja khan toh ghor te nathake. To ena koi kena bacha tai jun hoi thaka time te, etu tai la friend chokri para ahi kena tai khan ekelog te ena thaki thaki kena aste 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 para etu tai la friend chokri para tai la maiki loi kena ena berai berai kena aste aste para tai la maiki toh alag hoi jai koishe. Poila toh tai phone kuribo nohoishe koile bhal para ena thakishe koishe. Isor phane bi mon dia la thakishe. Hoile bi ketia utu chokri tai la friend para ahi kena tai jun bera start hoi jaishe. Tai toh Isor phane bi mon nade, church phane bi ena hoi jaishe koishe. To ena kuri kuri kena tai biya rasta te jai thaka la toh tai la neighbors khan nohoishe koile kunba chinia manu khan para apni la maiki toh eneka eneka hoi jaishe na koile bi tai mon lamba kuri kena manu para ki ki koile bi moi la suku para nadikha tak toh moi ke eku nohobo koi kena tai mon lamba kuri kena tai la chuti rukhi thakishe koishe. To tai chuti naha age para toh tai hoi apni khan bi jani ase, phoja khan bishi dukh pai na. Duty kuri kuri din bhar duty kuribo aro sam te nohoishe koile kunba time pa time te ene tai khan bi dukh pai pai kena maiki bacha logote kotha kura toh khushi pai koi, to etu karne kotha kuribo koile tai busy ase, poila nishina tai ke bi call bi nokore, mota para call kurile call bi pick nokore, enaka hoi jai. To ena koi kena tai koa nishina ena hoi ja karne tai nokoi kena tai ekbar chuti ahishe koishe. To tai chuti ahi kena tai keneka hobo na koi kena tai ghor te ahishile, etu la rati te bi maiki tu ghor te nai koishe. To tai jun la door te thaki kena tai para maiki ke call kurishe koishe. Video call kurishile pick kura nai. To tai call kurishile dui bar tin bar call kura piche te tai pick kurishe koishe. To tai para koishe, "Apni kote ase?" koishile, "Moi toh ghumai jaishe," ena koishe. To tai para koishe, "Ekbar bacha ke dikhabi na, aro apni la chehra bi, etu face bi sabo mon ase," ena koishe. To ena koishile tai para, tai toh gao bi thik nai, ghumai jaishe, bacha bi ghumai jaishe, etu karne kali dikhabo koishe. Hoile mota para jabardast, "Moi toh aji toh bacha sabo mon ase," koi kena ena koa toh maiki toh kotha toh tai ghor te nai na, etu karne gussa uthi kena tai la phone kati dishe koishe. Maiki toh najane toh tai la mota toh chuti ahi kena ghor te ase na koi kena. Hoile bi tai ena koi kena kiman tak, kiman time te ahibo na koi kena tai enaka rukhi thaka la toh tai olop late ahi jaishe koishe. Mota khan toh mon lamba kura manu bhal, mon lamba khan bi ase de. Ena hoishe koile bi tai ena koi kena bacha ke morom kura karne tai toh eni bhal charibi na. Tai bi aji la galti hoishe koile bi kali porson toh hobo koi kena aro mota toh iman tak bi tai ke ena koishe koishe. Hoile maiki para kile koile tai toh dusra manu ke ena enjoy hoi jaishe, ghor la family ena ama la responsible toh bukhibo mon nathaka hoi jaishe la. To ena koi kena tai khan toh family te ena bishi problem hoi jaishe koishe. To bacha bi ase, tai keneka bi napare, aro maiki para bi ena ghurai kena bi ena wapas ahibole la ena bi nai. Aro etu opor family la bi bishi problem hoi, kunba lobi, kunba nolobi, ena moikhan kun kun hoile bi problem tu ena hoi jai. To ena koi kena tai khan ena bishi dukh pra thakishe koishe. Iman detail te tai bi moi ke koa nai. To ena koi kena etia to family ena bishi dukh pai kena thaki ase. Aro ena koi kena tai modu, poila to tai modu sodu bi eku kha nai koishe le. Tai to ena modu khabo karne bishi try bi kuri thake koina. To tai para koishe, tai la family te ki hoishe hoishe na, hoile bi dusra fauji khan la family te ena nokuribo karne etu message to fauji khan ke ponchai dibi na, morom para koa karne moi koi di ase. To tai koishe, tai khan dukh pa la, tai khan iman dukh pai kena sam te nohole kunba dukh pa time te maiki ke kotha kuribo napare. Nohoishe koile bi dukh pra kete chuti jai kena bacha maiki ke log kuribo koina ena bhabna kuri thaka time te ena happen hoi jala. Tai bishi mon dukh ase koishe, etu karne tai nishina dusra mota khan, fauji alag manu khan eta eneka dukh napabo karne morom pra etu koi dibi koa karne koi di ase. Etu karne hoi, moi tai bhabna kura nishina kobo napara kena thake. Hoile bi moi etu hunia time te moi bi suku pani bishi girishe aro etia bi moi anytime, kina kobo, suku pani bi giribo mon hoi jai na, ene manu la dukh jai huni kena na. Etu karne moi aji kobo mon thaka la toh kiman jon fauji maiki ase na. Etu karne apni mota toh dukh pai kena morning pra jai kena sam tak duty kuri kena ena apni khan ke kotha kuribo, bacha khan ke kotha kuribo mon thaka la toh apni khan mon nabukhi kena eneka hoi jai la toh. Dusra aji toh tai dukh pa ase hoile bi, apni hoile moi khan hoile kun kun hoile bi kali te ena kurishe koile kali porson toh dukh pabole ase. Etu karne tai toh dusra manu toh tai nishina dukh napabo karne koi dibi koi ase. Aji la din te fauji la maiki kiman ase huni kena kunba naha la bhabna kuri ase naki, nohoile kunba manu la kotha huni kena bi eneka olop hoile mon naponchi kena thaka manu toh etu la kotha huni kena moi khan galti najabo karne na, mota kina dukh pa ase, tai kina dukh pa ase, ena apni la mota toh dukh napabo karne morom pra etu skip nokuri kena huni dibi. Aro moi koa time te bhal lagishe ena hoishe koile morom pra like, share kuri dibi, dusra manu bi huni kena moi khan mili kena bhal jabo karne, family te ena dukh napabo karne. To etu koi dia ase, to koa time te galti hoishe le maaf kuri dibo. Hoile bi ekta hoile bi bhal koi kena huni kena thakishe koile morom pra fauji la maiki khan mon lamba kuri kena ena galti nahobo karne moi la etu message huni dibi koi kena koi dia ase de.